Thaij. Qab Lias, A Nis, Tooj Tsab, noj txiv qaum lawm, phov de txiv qaum tuaj txog hav txiv qaum lawm. Peb tuaj noj txiv qaum hlob Thoom thauj phov tuaj de txiv qaum noj txiv qaum lawm. Nej ntsia phov noj txiv qaum, txiv qaum ntau no na, txiv mom kiab ntau ntau. Phov noj txiv qaum de txiv qaum no. No, nej ntsia phov noj los, phov noj txiv qaum, txiv qaum qab qab, phov noj txiv qaum qab qab. Txhob tev pov tawv hauv pov ntiav hauv hnab. Lawv tsis pub tev pov, lawv thiaj muab hnab ko tuaj koj tev ntiav hauv hnab nqa rov qab pov tom lawv thoob khib nyiab tom. Noj txiv qaum, phov noj txiv qaum no, tsob txiv qaum no ncw, thaij tsob ncw ntawm ntej saib na. No, Kab Lias, txiv qaum no, Kab Lias, Tooj Tsab, txiv qaum ntau ntau no. Phov tuaj noj txiv qaum, txiv qaum ntau ntau no, noj seb qab qab kawg. Hnub no phov tuaj noj txiv qaum hlob Thoom thiab niam hlob Thoom nkawd thauj phov tuaj de txiv qaum, txiv qaum ntau ntau. Tej tsob ncw no, tej tsob no tsis qab heev yom tub. Koj kuv de pem no koj him no. Tsis qab yom. Ib tsob de ib lub noj tas mus de tsob tod ib lub noj no xwb. Koj de tsheej hnab koj cas noj tas. Yog yuav no los ntsis yus mam de ib qho ces nqa mus ces them nyiaj ces thauj mus pub rau nyom no xwb. Qaum ntau ntau. Qaum ntau ntau puag nram tej no, tsis qaum ntau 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 ntau. Noj tsis qaum no, tsis qaum loj loj, de kiag noj. Tsis qaum ntau ntau. Tsis qaum ntau ntau. Cov vov no noj tsis qaum. Tsis qaum haib, tsis qaum haib. Qaum loj loj, qaum loj loj. Qab thiab mas. Tsis aum na. Tus me ab ntshai tuaj noj tsis aum thiab. Tus pem no ces ob os lawm tsis laib tsis aum noj. Tus tom no noj tsis aum thiab. Tus me ab no noj tsis aum thiab. Tus me ab tub no noj tsis aum thiab. Noj tsis aum ntau ntau. Tsis aum ntau ntau tej no, noj tsis tag. De ntau luaj, ib tsob de ib lub noj tas mus xaiv tsob tod noj ib lub xwb ho. De ib hnab ko los zaum tsaus vos ces tsau plab ces tsis laib noj. Tsis pom ua ntawd.